Kayı zaman, er vaktim şavkuganda ahtam
Енді солардың ішінен жолы да, жасы да үлкен, үлкен азамат қатысып отыр. Мынау Шиелі менен Жаңаорған ауданы төсекте басы төскейде малы қосылған аудан жаңа пікірін айтты ғой. Екі ауданды кезінде қосып басқарғанбыз деп. Сол Шиелі-ден келіп отқан Константин Васильевич Қыбан деген ағамыз қатысып отыр осында. Бүкіл аудандардан келген шаруа қожалықтары, ауыл әкімдері солардың астынан Константин Васильевичке бір тілек айтуға микрофон ұсынса. Константин Васильевич. Как говорят духовно, а вот эти вот легендарные, на бедайну корда, но на истории Димы, да, перелистываем страницу истории легенды, в руке один из курсов этого, да, да, Мангман Рахмет, на Гарна, Кербе, Джим Спой, Кен Рахмет, но я могу, да, на кем вас не баскару, вот, наверное, да, вот, Кен Табстрей, Bu gençlerde bir genç olup,